Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin minad dulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, wa qaddamat-ka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima mahdumin ala khadami, amma ba'du. Rusak ya pasangin orang. Duduk ya. Yang saya hormati dan ulun muliakan para habaib, wabil khusus Al-Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al-Haddar, Al-Habib Alwi Al-Habsyi, sidin makan langsat mulai tadi. Ada lagi Al-Habib Faisal Ba'bud, Masya Allah, tawaduk sidin luar biasa. Padahal handak makan pisang supan. Ya kan? Dan Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, ulun sorang. Dan para guru-guru agama, para ustad, para kiai, wabil khusus guru, guru siapa yuk? Hah? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Norman, STB, suami tekanan batin. Ya kan? Dan guru siapa lagi? Ada gurunya lagi. Ya, karena bisi guru lagi pinanya. Siapa? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Ripai, STMJ, susu telur madu jahe. Dan guru-guru yang lainnya, para pejabat pemerintah, Bapak Gubernur dan Wakil Gubernur, Bapak Wali Kota dan Wakil Wali Kota, Bapak Bupati, Bapak Kapolsek, Bapak Dandim, Bapak Lurah, Bapak Camat, alhamdulillah sabarataan kadada yang datang. Ya kan? Bapak siapa lagi yo? Pembakal ada, ada jua. RT pang, mana RT-nya? Ini belakang menjaga nasi ini tuh. Munnya ada lebihannya pasti dibawa bulik. Tuh gawean RT mulai bahari kaya itu dah. Dan sohibul bait Bapak Haji, kada tahu, Haji siapa? Doktorandus Haji Supian Nur. Sidin, nggih, je, nang ngang aja. Nggih. Kada je, bagaya aja. Nggih. Kena dipotong orang amplop ulun. Kita doakan sidin sekeluarga mudah panjang umur, sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan yang saya hormati juga, heh, duduk. Heh. Duduk. Tampar jua nih. Mulai tadi pulang bulik aja. Dan yang saya hormati juga hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sekarang kita ini berada di bulan yang baik. Bujur. Kada tahu kah? Berada di bulan yang, berada di hari yang baik, berada di tempat yang, harapannya kita bulik keluar dari tempat yang baik menjadi orang yang lebih baik. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bulan Rajab. Di dalam bulan Rajab ini ada peristiwa besar Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra itu napa garang, Bib? Isra itu asal kata dari saro. Apa saro tu, Bib? Perjalanan malam. Jadi munnya ada bubuhan pian nang malam kujuk-kujuk keluar ke sana kemari, berarti bubuhan pian itu Isra. Apalagi bekelahi lawan laki. Ya kan? Ya kalau, Bu, bekelahi lawan laki, lakinya bukah buat tapih, memuntal tapih, bukahnya malam-malam keluar, berarti laki pian itu dalam keadaan Isra. Apa? Jangan tatawa, bujur tampar nih. Ya kan? Ada perjalanan malam. Dari mana, Bib? Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Masjidil Haram tuh di mana, Bib? Belok kanan, cilik riwut. Tuh Masjidil Haram. Lain bahapal nenek. Masjidil Haram tuh jauh di Mekah. Dahan tulakan berataan. Bayar? Nah, amin, amin, bayar kada ya, Pak? Ya kan? Dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Ya kah? Itu ngarannya perjalanan Isra. Lalu Mi'raj dari Masjidil Aqsa naik ke langit satu sampai ke tujuh, Sidratul Muntaha, bertemu dengan Allah, turun perintah sholat lima waktu. Yang asalnya 50 jadi lima waktu. Habis itu napa, Bib? Habis kisahnya dah. Bulikan ai. Ya kan? Ha, dah. 50 waktu jadi lima waktu. Kapan terjadinya peristiwa Isra itu? Tahun 10 kenabian. Ada yang madahkan 12 kenabian. Ha, itu sebelum Nabi melaksanakan peristiwa Isra Mi'raj, itu Nabi diuji dengan berbagai cobaan. Di antaranya Nabi, pasukan Bani Hasyim itu diboikot kurang lebih 3 tahun, kurang lebih 3 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditinggal oleh paman beliau Abu Talib dan istri beliau Siti Khadijah. Makanya tahun itu disebut Amul Huzun, tahun kesedihan karena Nabi ditinggal oleh seseorang yang membela perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paman Rasulullah dan istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa, Cik? Mahaur aja nih. Oh iya, iya, kada, kada. Iya, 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 iya. Kada apa-apa aja. Nggih, semangkaan ini mahaur nah jua nah. Mengalihi aja. Ini anak siapa main game di sini ini nih? Ya kan? Ya. Dikenal dengan tahun Amul Huzun, artinya tahun kesedihan. Nah, sebelum Nabi Rasulullah melaksanakan peristiwa Isra Mi'raj, dada Nabi dibelah oleh malaikat Jibril. Kenapa jadi dibelah oleh malaikat Jibril, Bib? Apakah hati itu Nabi rigat? Kada. Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adan, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri. Bersih hati Nabi dibersihkan lagi oleh malaikat Jibril, dibasuh dengan air Zam-Zam sebanyak tiga kali. Han, artinya apa, Bib? Rasulullah diyakinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak." Aku ceritakan, wahai Muhammad, tentang cerita nabi-nabi yang telah lewat, tidak ada lain untuk meneguhkan keimananmu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, pian, kalau seorang nabi saja yang sudah mulia, yang sudah bersih hatinya, dibersihkan lagi oleh para malaikat karena menghadap kepada Tuhannya Allah, apalagi kita nang nganga-nganga ini. Ya kan? Han, nang banyak dosa durhaka kepada Allah nah. Ya, termasuk ulun jua, sama aja berataan. Bapang, ya, salat koler, ibadah koler, kehendaknya surga tarus. Ya kita nih. Han, Nabi aja yang merasa sudah bersih, yang bersih hatinya, yang mulia, dibersihkan oleh malaikat. Bayangkan, pian. Han. Han. Apalagi kita, ya kan? Nang hari-hari maulah durhaka lawan Allah. Ya kah? Sembahyang koler, ka majlis koler. Napa lagi? Mendiri orang aja gawian. Ada kaya itu. Bakapiah haji, pakai jilbab, tapi mendiri orang. Anjur antar pender lawan orang. Ada jua nang kaya itu. Di mana, Bib? Palangka. Yalah, bujur. Bujur. Ini merasa hatinya bersih, merasa mulia. Jangan. Nabi itu, Pak, dijamin sorga sudah. Nabi dijamin sorga. Bujur kada? Nabi itu yang dijamin sorga, masih sholat Rasulullah. Makanya kata Nabi, "Tsalatsun uhibbul a'mal ilallah." Ada tiga hal amalan yang paling dicintai Allah. Yang pertama napa, Bib? As-sholatu liwaktiha, sholat tepat pada waktunya. Sembahyang. Lah, kalau sekelas Rasulullah yang dijamin sorga aja sholat, apalagi kayak kita. Nang nganga-nganga ini. Ya kan? Tampar jua toh. Apa, Bang? Yalah. Makanya kenapa? Banyaki bapikir. Hidup nih banyaki bapikir. Bapikir. Tahu kan? Mbah, Pang, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Makanya bulan ini disebut dengan bulan muhasabah, introspeksi diri. Kan? Mbah, pang, begawi ja, cari duit, behimat-himat ke sana kemari, sembahyang kada, gasan napa? Kaya apa nak berkah hidup nang kaya itu? Bujur lo, Bu? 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 Matian kah? Pian, Bu ai, bisi laki, munnya kada menyembahyang, timbai ke sungai, buang. Mengalihi ja. Ya kan? Pian ni jua, Bah ai, munnya bisi bini pina nang kada karuan, cari hurupannya aja. Bapak, dasar bujur jua. Ya kah? Gasan napa aja hidup? Ya kah? Harus mencari harta, duit aja gawian. Pian banyak sugih bisi duit tapi kada bahagia, gasan napa jua? Tuh Rasulullah tuh, gunung hendak dijadikan emas ditolak Nabi. Ya lah. وراودته الجبال الصم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم. Ya lah. Bujur. Bujur. وراودته الجبال الصم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم. Gunung hendak dijadikan emas, ditolak Nabi. Kenapa, Bib? Tidak ada dunia dalam kehidupan Rasulullah. Kita ke sana kemari mencari harta, duit dicari supaya kawa nukar rumah, nukar mobil, nukar amas, memberi bini, nukar itu, nukar ini, sembahyang kada, gasan apa hidup? Kira-kira surga tu gratis kah? Heh, beranai. Kira-kira surga tu gratis kah? Mana ada surga gratis? Tuh Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu. Pernah pian ke rumah sidin? Ini kadada giginya sekong nih. Ya kan? Di rumah sidin tuh. Habib Muhammad bin Alwi, ulun bahari dulu lagi ada sidin, alhamdulillah sempat ke sana. Wahini anak sidin Al Habib Ahmad bin Muhammad Al Maliki. Ulun munnya ka Mekah umroh pasti bawa jamaah ke sana. Wadah sidin. Kaitu. Kan? Sidin tu ahli sunnah wal jamaah. Presiden ahli sunnah wal jamaah, ahli ibadah, karim, dermawan. Dermawan orangnya, sugih tapi dermawan pulang. Nih, awali alim pulang. Paibadat pulang, tengah malam bangun, sembahyang, kada kaya pian, tengah malam bangun bakamih, tuntung bakamih, bahapal nih. Tuntung bakamih guring jar, kada babasuh kah? Iya, iya. Bahapal nih. Ya kan? Itu masih merasa banyak dosa kepada Allah. Makanya sidin menulis kata-kata. Apa kata-katanya, Bib? Al-jannah mahibalas. Al-jannah mahibalas. Surga kada gratis. Mana ada surga gratis? Sugih tapi engken apik. Surga lah. Bih, di depan. Ya kan? Mana ada nang kaya itu? Engken lalu apik, bahil, pelit, pitih. Bapak, dimintai sumbangan Isra Mi'raj di masjid, di langgar, beri 5.000. Duit banyak. Mana ada surga 5.000? Ada surga 5.000? Kada ada. Ya kan? Makanya nyamanan. Kadanya mau pang nang kaya itu. Gasan napa? Ya kan? Ya. Sugih tapi kada manfaat, gasan napa jua? Mbah. Apalagi panggaringan. Wih, iya. Sugih panggaringan. Hi. Periksa ke dokter kolesterol, periksa lagi asam urat, periksa lagi napa, Bib, darah tinggi, periksa lagi saraf kejepit, periksa lagi gigi takait. Jar dokter, ikam kada boleh makan kambing, kada boleh makan daging, kada boleh makan ayam. Haruan pang, Dok, kada boleh jua. Patin kada boleh jua. Papuyu kada boleh. Bapak makan apa, Dok? Gumbili jar. Ah! Sugih makan gumbili. Bah! Parai. Ya kan? Mbah, baik nang kaya ini hidup sederhana, tapi alhamdulillah makanan hantup berait. Mbah, pang, Makanya syukuri, paham kah? Syukuri, belum tentu kita tahun dudi bisa panjang umur. Tapi tetap berdoa, berharap kepada Allah, mudahan panjang umur. Kadada orang berdoa mudahan mati itu, kadada. Itu orang nang konslet bener eh. Ya Allah, mudahan lakas mati. Kadada nang kaya itu. Ya kan? Ada lah kaya itu? Ada. Pasti orang tuh kehendaknya panjang umur tuh pang. Kalau sudah panjang umur, nah baik umurnya supaya manfaat. Jangan nang kada manfaat. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala. Pintar jua lah. Duitnya aku dulu. Nya pintar kaya itu. Ulun beri duit tuh pang. Yang menyauti siapa tadi? Yang menyauti siapa tadi? Nah. Nah. Kada mau. Nah, julung nang gigin kadada nih. Kada mau jua. Kada usah. Koler. Waman, alhamdulillah. Kada tekurang duit. Ya kan? Berarti ini kada mau dunia nih orang nih. Kada mau di duit, bagus jua nih orang nih. Kawa buai diambil mantu kena buai. Nyaman baras kada tekurang. Kena lak lah, munnya sudah ganal, bisi bini, bisi bini kena makan bubur aja lah. Oke, kada usah makan nasi lagi. Waman. Orang dijulungi duit bahancap biasanya. Ini kada. Ya kan? Kalau sudah tuha, napa Bib? Hanyar ingat lawan Tuhan. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Siapa yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi kenikmatannya. Kan? Hanyar ingat lawan Tuhan. Mendengar bunyi bang, hanyar ke langgar, ke masjid. Dulu lagi anum, mana suah. Ya, haur melempok aja. Haur main judi aja, judi slot tuh. Wahini kada nang anum, nang tuha gin bejudi jua wahini. Main judi slot. Padahal kenapa? Orang anum tuh paling disayang Nabi daripada nang tuha-tuha. Bujuran. Kenapa, Bib? Syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang digunakan masa mudanya untuk beribadah kepada Allah. Jangan mahadang tuha. Mun sudah pina uyuh hanyar handak ke langgar. Bapadah lawan cucu, bawakan ke langgar jua lah. Hantu. Ada kada nang kaya itu? Ada banyak. Di mana, Beb? Nah, ya tak. Palangka. Hah. Hanyar tapikir dah hati, ya Allah, menyesal ulun, kadada nang menyesal bedulu tuh, kadada bae. Kadada. Kadada. Orang menyesal tuh kena. Kalau sudah terjadi sesuatu, hanyarnya menyesal. Mun wahini kadada harapannya. Kalau sudah meninggal, hanyarnya tahu rasanya. Yalah, bujur. Kalau sudah meninggal, nya hanyar tahu rasanya. Ya, bah. Hah. Ada ngeja pian. Wahini banyak orang nang mati mendadak, hati-hati. Bujuran, nang tuha-tuha nih, siap-siap. Ulun bedudi aja. Bujuran. Rumah pian nang ganal, nang bagus, bibas angin, ba-AC, kalau sudah meninggal, 1 kali 2 meter. Adalah kuburan manusia 4 meter? Kadada, itu kuburan gajah, tahu kah? Mana ada kuburan manusia 4 meter? Kadada, terkecuali pian mati bawa kulkas. Mana aja menyucuk. Kadada jua cucuk. Ini mulai tadi ini nih. Bapak. Ha, dah, yalah. Makanya banyak bapikir. Gasan apa hidup di dunia, gasan apa? Al-Imam Ahmad ibn Hambal, beliau mengatakan, "Ad-dunya darul amal, wal akhirah darul jaza." Ad-dunya darul amal, wal akhirah darul jaza. Dunia ini tempatnya untuk berbuat baik, jangan maksiat, maulah dosa di dunia, jangan. Munnya handak maulah dosa, maksiat, durhaka kepada Allah, jangan hidup di buminya Allah. Di mana, Bib? Mati. Yalah. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Duduk. Duduk. Kada bagaya aja. Beri, beri, ininya beri duit sampai menangis. Nah, nah, nah. Nah, hei, nah, nah. Nah, mau. Berarti ini mata duitan nih. Bapak. Ha, dah. Yalah. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Ya, wa kulluhum min Rasulillah. Semua yang ada di muka bumi ini min Rasulillah, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setitik air datang dari langit numpang kepada Nabi, segayung banyu di laut numpang kepada Rasulullah. Apa yang kita sombongakan? Kadada. Harta yang banyak kada dibamati jua. Duit kada dibamati jua. Munnya kadada duit, mati jua ai. Babang Nabi, Nabi itu handak meninggal dunia yang dicari umatnya. Kadada Nabi mencari sahabat, mencari istri beliau, kadada, anak beliau, kadada, yang dicari umatnya. Aina ummati, aina ummati, aina ummati as-shalah, jar sidin. Kan? Coba kita menyerang meninggal, yang dicari siapa? Anak, bini, anak, paling bini yang dicari menyerang meninggal. Duh, kiaukan si Atul, kiaukan si Adus, si Ali, kiau Udin, kiaukan ke sini, Agus, kiaukan berataan, si Ramon, si Romlah, kiaukan jua ke sini lakasi. Inggih, kenapa, Bah? Abah ni nak ai setumat lagi meninggal nah. Parak sudah nak ai abah lagi. Karena abah ni nak ai kada bisi napa-napa nak ai, abah baamanah haja lawan ikam anak-anakku ni berataan, dengarakan lah. Inggih, Bah ai. Kenapa, Bah? Ini, Bah ai, tu di muka tu nak ai ada tanah 4 hektar nak lah, abah minta tolong lawan ikam berataan jangan dijual nak lah. Inggih, Bah ai. Ada lagi nak ai toko tu ampat, toko ampat pintu di muka itu nak ai jangan dijual. Inggih, Bah ai, ayu ha kada jua, Bah ai. Inggih, ada lagi mobil dua buah nak ai, Alfamart, Alfamart jar. Alphard, Alphard lawan Pajero nak ai jangan dijual nak lah. Inggih, Bah ai, ayu ha kada dijual jua, Bah ai. Lalu sikungnya betakon anaknya, kenapa kada dijual, Bah? Itu lain ampun abah nak ai, ampun orang jar. Nah, tuh. Jangan tetawa tampar nih. Bapak. Nah, tak. Yalah. Bayangkan ja, ben pikirakan ini nah. Masa depan ulun ini kaya apa, Bib? Masa depan ulun ini kaya apa? Ulun ini banyak dosa. Belum tentu orang baik tuh meninggalnya baik. Belum tentu. Bisa aja orang baik meninggalnya naudzubillah. Bisa. Siapa yang terbalik? Siapa? Bahapal ini. Itu. Ya, mudahan kita panjang umur berataan. Yang penting jaga sholat baik-baik. Allah kada minta duit, kada minta harta, kada minta apa-apa lawan pian berataan. Kada. Yang diminta Allah napa? Sholat. Tuh ja. Ulun kada bisi amalan kaya Abah Guru Sekumpul, Bib, kada kawa. Sidin tu tengah malam bangun, mengaji, tahajud, sampai subuh. Sembahyang duha, apa digawi sidin, sorang ni napa ada. Ya, nyata, eh? Nganga-nganga aja gawian. Dipadahi. Pian aja ceramah, nah. Mbah, pang. Mun sorang ni napa ada. Mulai kaya tu ai jua gawian. Nah, ini kan merasa baiyanya sudah. Beuh. Sombongnya naudzubillah. Pian tahu lah iblis lah. Anak siapa ini nih? Ini munnya babacaan, munnya mula anak kada babacaan ya kaya ini dah. Ini asal manyauti ja. Kan iblis patuh jua bahapal ini. Di mana bakawan? Aduh, orang Palangkaraya hebat jua nih. Iblis tu diusir dari surga, dikeluarkan dari surga. Kenapa sebabnya, Bib? Sombong. Sombong. Manusia belum pernah masuk surga, sombong bedulu. Iya, manusia nih gawiannya. Terus sholat kada mau, langgar ke masjid kada mau. Ya, sanapa langgar wahini bagus-bagus, masjid bagus-bagus, manusianya beduaan ja. Kaum lawan bininya. Ada nang kaya itu. Di mana, Bib? Ya, Palangkaraya nih, Bang. Dasar bujur. Bapak, ulun apa adanya aja bapender. Bapak, makanya jangan ada dusta di antara kita. Ya, sholat dijaga baik-baik. Paham? Paham? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil. Sholatmu, ibadahmu, amalmu, bahkan hidup dan matimu lillahi rabbil alamin, semuanya untuk Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Yang menjadikan kita hidup adalah Allah. Yang menjadikan kita hidup adalah Rasulullah. Yang menjadikan kita mati adalah Allah. Untuk apa Allah menjadikan kita hidup? Untuk apa Allah menjadikan kita mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji dirimu, kata Allah, siapa di antara kalian semua ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Itu aja lagi. Ya kah? Amunnya sembahyang koler napa lagi? Yalah. Coba lihati muka-muka orang soleh, nyaman banar dilihat. Ya Allah, melihat muha pian, ya Allah, beri maras. Beri maras. Yalah, kenapa? Ya, orang ahli sholat, orang ahli sujud, ahli qiyamul lail. Kita napa kaya ini mendengar bunyi bang aja koler, berjualan tu pang. Yalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha. Ulun nih, Pak, dulu, Bu, juara dua. Lomba bang nih, alhamdulillah. Pesertanya betigaan ja. Nggih, yang dua nih garing kada datang. Jadi ulun sorangan, makanya ulun menang. Ya, munnya percaya, bungul barataan. Bapak. Tuh, salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tu tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Awwalu ma yuhasabu alaihil abdu as-salah. Pertama kali yang dihisab oleh Allah munnya meninggal, salatnya. Salatnya. Kada ada. Berapa isi duit? Kada ada. Harta berapa? Mobil berapa? Rumah berapa? Tanah berapa? Kada ada. Tuh Nabi Sulaiman tuh sugih, kaya raya. Pendudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Kenapa? Sugih. Nang miskin, bedulu masuk surga. Munnya miskin, mati, malaikat koler menakuni. Inya kada bisi napa-napa jua. Bapak. Tapi orang miskin jangan berkecil hati. Kenapa, Beb? Pendahulunya masuk surga orang miskin. Makanya ulun doakan buhan Palangka nih, mudahan miskin berataan. Kada tahu eh. Siapa nyuruh? Bapak. Bah, Bang. Yalah. Makanya beruntung pian bae. Jadi umatnya Nabi beruntung. Pian tahulah, jadi umatnya Nabi ini beruntung. Walaqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Manusia makhluk yang paling sempurna ciptaan Allah manusia. Kada ada lagi nang bagus pada manusia. Buktinya napa, Bib? Manusia ini beduduk bisa, betiharap bisa, bunjur bisa, besila bisa, berdiri bisa, maju mundur bisa, kanan kiri bisa. Pian pernahkah melihat biawak beduduk? Ada. Kambing besila ada. Sapi bunjur ada. Di mana ada? Di mana? Bekelahi kah? Mana ada? Kada ada. Manusia. Bah, alhamdulillah, makanya syukuri. Yalah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Bersyukur kepada Allah hakikatnya mensyukuri dirinya sendiri. Diberi Allah sehat, alhamdulillah. Diberi Allah sugih, alhamdulillah. Bujur. Ya, jangan, kada boleh. Jadi ustad kah, jadi kiai kah, jadi habib, siapa kah, jangan sombong jadi manusia tu. Mati jua, sugih kan mati jua. Apalagi nang kada beduit. Mungkinnya eh. Bapak. Eh, bujuran. Kenapa sombong? Kada perlu, kada tapakai. Orang sombong tu kada masuk surga jua. La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Tidak bakal masuk surga siapapun di antara kita kalau di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apapun. Kan? Ya kalo, Bu, paham? Bu, munnya bisi galang tu jangan pamer lawan orang. Paham kah, Bu? Hahaha, napa nang hahaha. Ya, ya. Sudah tuha, gigi palsu. Sombong banar. Oh, banyak batingkah lalu. Hah? Galang ku nang kaya rantai kapal. Bejalan tehereng-hereng nang kaini-kaini. Nah, kabaratan sombong banar. Oh, tu gin galang, kadang galangnya banyak banar mulai sini nah. Lati, mulai sini sampai ke sini galangnya. Bapender lawan kawan pina lain ja. Wih, ikam tahu lah aku semalam nukar iwak ka pasar, iwak ganal-ganal ikam tahu lah, beuh, kada kaya salagi tu pang. Amun lakiku tu ketuju nang ganal-ganal iwak papuyu kunukar 11, 11 berapa kilo semalam kunukar ku, kada apa-apa jua aku. Inya anakku jua lalu makan jua sekeluarga anakku makan lawan biniku tu pang, kada lawan bila laki-lakiku tu mana datang aku lawan tu pang. Kerencang, kerenceng, kerencang, kerenceng, Al-Fatihah. Ada nang itu menampaikan galang ngarannya ya sombong. Ubong. Kada bulih, Bong ai. Paham kah? Jangan tawa tampar nih. Ya kan? Pang, sanapa? Dunia ini sementara banar aja, napa ada? Ya, bujur. Ya, bujur. Syekh Ahmad bin Abdullah Basaudan beliau mengatakan, "Dunya kama hi lil magar, wa innama hiya lil mamar. Fafkir wa ma'in fin nazar, wa la takun kasaimah." Hidup di dunia ini numpang banar ja, sementara aja. Bapikir ja sidin, munnya kada manfaat mati ranai. Jangan jadi napa, Beb? Wala takun kasaimah, jangan jadi binatang ternak. Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Aduh. Pernah kah melihat sapi ke masjid? Pernah, jar. Ya Allah, ini anak siapa ini nih, ini. Bulikan aja gin, kasih nah. Ya, kok. Pernah melihat sapi ke masjid? Jawab, nyaringi, nang kada jawab, mudahan nang bisi HP, HP-nya hilang. Pernah kah melihat sapi ke masjid? Pernah kah? Bakalahi nah kita nah. Mauk nih nih. Nang lamak nih, bang ketuanya nih. Pernah kah melihat sapi ke langgar? Hah? Coba nyaringi jawab. Beranai tampar nih. Pernah kah melihat sapi ke masjid? Pernah kah melihat sapi ke langgar? Pernah kah melihat sapi ke majelis? Munnya ada orang kada pernah ke majelis, kada pernah ke langgar, ke masjid, berarti sama lawan pian nang menyauti. Siapa suruh? Jangan. Sayangi, ya kah? Ini zaman-zaman fitnah sekarang, Pak. Hati-hati, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu, keluargamu daripada siksa api nerakanya Allah. Jangan katuju maurusi urang. Kita mendiri urang, maurusi urang, belum tentu kita baik daripada orang. Belum tentu kita nih baibadah daripada, siapa tahu orang nang kita sambati orangnya baibadat. Paham? Bulik. Nah, sudah paham, napa lagi? Ulun madahi nang kada paham. Ya kah? Jam berapa? Nang ampihan, ulun langsung bulik. Di rumah banyak banar tamu tuh, ulun tinggalakan ratusan tamu di rumah tuh. Ulun tinggalakan. Ya kata ulun batalakan ini. Para tahu jua ongkosnya berapa dibari. Ya. Nang kaya Habib tadi, kasihan banar sidin baca tahlil dua, ya Allah, banyak banar tahlilnya. Nanti nah, nah tahlil. Sakampungan mati berataan. Ini paling bari 20.000. Ya Allah, nah, jangan tatawa, Bib, tampar jua nih. Ya kan? Kasihan Habib, babusaan muntung sidin. Ya kan? Ini kan kada tahu, tapi ikhlas, ikhlas, ikhlas. Yang penting ikhlas, Bib. Ikhlas, ikhlas. No, jar Habib. No. Ikhlas. Coba aja jangan dibari, kada datang lagi sini. Sama aja, Bib. Ulun iya jua, munnya kada dibari, jangan harap ke sini lagi. Bapak ke sini lagi. Mengalihi aja. Kada aja, bagaya aja, aja lah. Nggih. Ya, paham-paham aja. Martapura ini jauh, tahu kah? 4 jam, 5 jam je, solar naik wahini, PPN 12% wahini je. Wah, jangan tatawa-tawa aja, tampar bajurannya. Mbah, Bang. Yalah, ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ya, pas aja jar abah ulun dulu, munnya kawa kita nih belajar ikhlas jar sidin. Bujur jua, Bah. Pendatang ke sini dimakani, alhamdulillah. Kada dimakani, jangan datang lagi. Ya. Mbah, ulun dulu pernah diundang orang acara bebinian khusus, kadada nang bakopiah haji. Kadada nang bakopiah haji, bejilbab berataan. Bebinian jua ngaran. Diundang sidin, tuntung acara, acil datang panitia. Beb, Makasih banyak, Beb lah, jar. Inggih, ayo ha, jar ulun han. Nah, Beb ini kena jangan jara, Beb lah. Inggih, ayo ha, jar ulun han, rasa kada biasa, jar. Ha, mengeluarkan amplop, acil. Amplopnya ulun lihati kandal banar, buai. Bah, alhamdulillah. Kantong ulun kada muat, buai. Pai. Makanya ulun wayah ini munnya maulah baju lawan tukang jahit, ulun padahi kantongnya ganali sedikit. Siap, Beb ai. Jadi kena ganal dah, Je, nah. Je, kena ganal dah, Je. Ya, paham-paham ai, kata nah. Bawa bulik ke rumah, Je, ulun bukai amplopnya, isinya berapa? 2000-an. Langsung ulun coret zona merah. Koler. Kanyanyamanan. Ada semalam kejadian di rumah ulun, orang minta banyu. Doanya panjang banar. Memberi berapa? 15.000. 15.000, Beb ai, sisa duit ulun lagi. Eh, kena aja sudah, ini ulun tambahi 35, jadi 50.000, pian doanya baca sorang, jar ulun. Gasan apa kaya itu? Babang. Ya kan? Ba, munnya mengundang orkesan, karaoke, dangdutan, puluhan juta dibayar. Mengundang ustad, kiai, habib, beh. Seadanya, Beb lah. Beh. Tapi ini kisah aja lah, kisah. Tapi bujuran kaya itu nah. Ya kan? Dah, yang kedua, biar ja ikhlas sudah habis dah. Ya, Habib tadi, nah ikhlas di sini. Mantap ja Habib nih. Ya kan? Dah, yang kedua, amalan yang paling dicintai Allah. Apa yang kedua, Bib? Birrul walidain. Orang yang berbakti kepada orang tuh, Pak, Bu, munnya bisi kuitan hati-hati. Hormati kuitan pian, sayangi. Ini mohon maaf, munnya ada guru, ada habib, barabut salaman, kesilahu tangan. Duitnya kadada. Bapak, ya lah. Salaman lawan habib, lawan guru, lawan kiai, ustad tiap hari, ada nang sekali lima kali, empat kali. Lawan kuitan setahun dua kali, Idul Adha, Idul Fitri. Idul Fitri lah Idul Adha. Mbah, ada nang sini? Ada. Banyak. Ya kah? Bujur. Ulun, Beb ai, handak cari berkah jua lawan guru, lawan ustad, lawan ulama. Eh, boleh. Nang madai kada boleh siapa? Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Wa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah. Paham lah? Derepen. Ya kan? Nah, akrimul ulama, hormati ulama, sayangi ulama, cintai ulama, fa innahum, karena mereka pewaris para nabi. Wa man akramahum, siapa yang memuliakan mereka, faqad akramani, berarti orang tu memuliakan aku, kata Nabi. Wa man akramani, siapa yang memuliakan aku, kata Nabi, faqad akramallah, berarti orang itu memuliakan Allah. Boleh, Pak, Bu. Di Gresik itu ada Al Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf. Kutub. 21 tahun kutub. Kutub tuh tidak ada yang memiliki terkecuali para habaib dzurriyyat Rasulullah. 21 tahun kutub. Ada kita ini kan kutub-kutuban. Ya kan? Ya, kutub tuh rajanya para wali. Habib Bakar Gresik ini, oh, masya Allah, alim, top, luar biasa. Sejaman lawan Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Sejaman lawan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, beliau itu lahir di Hadramut. Cuma lawas sidin di Jawa, di Bondowoso, di kampung ulun. Jadi sampai wahini bekas batis sidin ada di Bondowoso, di kampung ulun. Bahalat lima buah rumah daripada ulun. Jadi munnya ulun ziarah, pasti ulun bawa ke sana. Berataan. Tahu lah pian? Kadada harapan. Ya kan? Mbah, pang? Ya. Han. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, makamnya di mana, Bib? Surabaya. Ya, Al Habib Ahmad bin Muhammad bin Al-Muhdhar. Abah sidin itu makamnya di Hadramut. Abah sidin itu sebelum meninggal dunia mengaji, menggali kuburan seorang, mengaji di kuburan 8 sampai 9.000 kali hatam. Bisa? Pernah kaya itu? Pernah? Sama ai. Bapak, iyalah. Hah, Al Habib Bakar Gresik ini, Pak, orangnya alim. Datang orang pada sidin. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam." "Bib, doakan saya, Bib. Mudahan saya panjang umur. Mudahan saya murah rezeki, Habib. Doakan keluarga saya, Habib. Mudahan usaha saya lancar, Habib. Mudahan saya bahagia dunia akhirat." Apa jar Habib Bakar Gresik? "Adakah pian bisi kuitan?" "Ada, Bib, sisa satu lagi, Bib, ibu saya." Apa jar Habib Bakar? "Pian bulik wahini minta doa lawan orang tua pian. Minta doa lawan kuitan pian sana." "Kenapa?" jar Habib. "70 doanya orang wali mengalahkan satu doanya kuitan." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Kira-kira bagus kada? Kira-kira bagus kada? Bagus. Ini kadang-kadang wahini kalau sudah kawin laki bini, masya Allah, nang laki handak ka wadah kuitan kada diberiakan lawan bini. Nang bini handak ka wadah kuitan kada diberiakan lawan laki. Amunnya bisi laki bini nang kaini, timbai ke sungai. Buat di karung, timbai ke sungai. Kada manfaat, gasan apa hidup? Bapang, kenapa, Bib? Pian laki bini, itu satu saat munnya pian pisah, bisa jadi urang. Tapi munnya kuitan, sampai kiamat tetap kuitan pian. Hormati, hargai kuitan tuh. Apapun yang terjadi lawan kuitan. Paham? Bulik. Ya kan? Bapak. Nek. Bah, dah, yang terakhir, yang ketiga. Terakhir. Sini ampihan. Ulun bulik jauh. Pian nyaman ai. Terakhir. Ulun nganggur mulai tadi pagi, tahu kah, sampai siang. Guring aja wadah Haji Sudiansyah tuh, Haji Suri tuh. Penjahit anda. Wah, tuh terkenal, Pak, ya, menjahit baju. Wah, ada samalam menjahit baju ulun, kantongnya di belakang. Bapal, ini apa menjaluk kantong? Tersalah jahit sidin. Tapi ini kada ada pang, dia munnya percaya bungul berataan. Ya kan? Kena tulak umroh, insya Allah lalu ulun kena. Mudahan pian nyusul berataan. Tulak umroh, berangkat umroh haji, bisi duit nentu. Simpan tarus bekunat duit, betaga ke duit. Betaga ke duit, betaga. Sanapa tulak. Ulun hanya datang 20 hari. Ini bulan Februari berangkat lagi. Kena April berangkat, Agustus berangkat lagi. Berapa harganya, Bib? 34 juta 900. Berapa hari, Bib? 16 hari. Pesawatnya napa, Bib? Garuda. Pakai kereta cepat. Han. Hotelnya di mana, Bib? 100 meter di Mekah, 100 meter di Madinah. Munnya handak parak lagi, guring di masjid. Ada yang menawar, "Bib, 30 kawa lah, Bib?" Kawa aja. Berangkatnya naik pesawat, buliknya bejukung. Lah, pian kira pesawat ampun ulun kah? Bahapal nih. Ya kan? Tapi doakan aja bae. Ulun semalam ditawari buhannya. Sebelum pemilihan presiden apa-apa, tawari buhannya semalam ulun, "Bib, pian handak jadi gubernur kah?" jar. Koler jar ulun. Wali kota mang, Bib, kada level. Bupati, tah magin ja ai. Apalagi, Bib, anggota DPR, bah. Pembakal, bah. RT, bah. Magin ja ai. Pangkat paling rendah di dunia tu ya RT. Kada ada lagi dah rendah pada RT tu, cari aja pian. Itu paling rendah. Maulu-ulu bahapal. Ini jadulahan KTP Pak RT nah. Maulu-ulu. Kada level berataan. Ulun sabuting ja kahandak. Napa, Bib? Presiden. Habis ini insya Allah tahun 2039 ulun kena, biar ai. Serahku ai. Kena ulun menggantikan Prabowo. Ulun munnya jadi presiden, ulun berjanji dalam hati sudah, mulai semalam berniat, Palangkaraya ulun ulahkan jalan tol sampai ke Madinah. Ya, munnya percaya, sepelangkaan bungul berataan. Naik pesawat 9 jam bekukus burit, apalagi naik jalan tol, bahapal ini. Kada nyambung aja pendek. Bah, handak tulak ke mana pian? Ya kah? Han, Singapura, Malaysia, Batam. Singapura, Malaysia, Cina. Oh, Singapura, Malaysia, Thailand. Oh, kenapa jadi ke Thailand, Bib? Ya, cicitnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ngarannya Syekh Husin. Itu kuburnya di Thailand. Mbah Syekh Abdul Somad Al-Palembani makamnya di Thailand. Di kabun tuh apa? Kebun karet, di tengah kebun karet makamnya. Han, di Batam ada anaknya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Han, samalam ulun tulak bawa jamaah dua bis lawan bis-bisnya ulun bawa. Munnya kada babis kayapa? Kena bulan April habis ulun umroh tulak ke Cina pulang. Singapura, Cina. Kenapa ke Cina, Bib? Sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas makamnya di Cina. Ha, itu. Kaya begaruk kaya. Bapak. Dahan tulak berataan. Ya, handak ke Hadramut, ke Yaman, Mesir, Hadramut, 14 hari, 43 juta. Oh, nyaman aja. Pian umpat orang nang paham, ini nyaman. Ada jua umpat lawan orang, tapi ke Mekah Madinah diberakan ja beh. Napa itu duitnya wara aja palar-palar. Nah, dasar bujur apa tawa. Ya kan? Dah, yang ketiga, yang terakhir, ketiga, terakhir, habis ini bulikan. Ulun lapah dah, uyuh. Tahu nih dimakan nih, kada tahu jua nih. Yang keempat, terakhir, tiga, tiga, tiga. Empat kadada, empat kadada. Nya salasun, tiga, salas, tiga. Wahid, Isnin, Salasa, Rebu, Kemis, Jumat, Sabtu. Itu kada bisa berhitung ngarannya. Ya kan? Yang ketiga, yang terakhir. Apa yang ketiga terakhir? Amalan yang paling dicintai Allah. Yang pertama tadi apa? As-salatu liwaktiha. Salat tepat pada waktunya. Yang kedua, birrul walidain. Yang ketiga, wa mujalasatus solihin, duduk dengan orang-orang yang soleh. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, dia akan seperti mereka. Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Tidak akan pernah celaka mereka yang duduk dengan mereka orang-orang yang soleh. Apalagi ada orang soleh beelang ka wadah pian. Qaumun kiramun sajaya haitsuma jalasu yabqa ala atsari wa atira. Mereka adalah satu kaum, kalau duduk melekat di satu tempat, itu tempat keberkahannya sampai kiamat kada mau habis. Ada orang soleh masuk ke rumah pian, bekas batisnya tuh, Pak, Bu, duduk, apalagi duduk, apalagi diberi makan, apalagi wah itu. Kada, ini kisah aja. Ya kan? Ya lah, itu tempat duduknya sampai kiamat kada mau habis. Masya Allah. Makanya jangan heran-heran. Ya, mana Abah Guru Sekumpul bahari itu, baik sidin beelang ke rumah Guru Saman Mulia, beelang ke rumah guru ini, guru ini. Masya Allah. Alim tuh padahal. Wayah ini, beh, mun sudah merasa bisi majlis, merasa alim sedikit, beelang wadah guru-guru lain kada mau. Ada nang kaya itu. Di mana, Bib? Palangka nih. Ya kan? Kada mau, bah, apalagi majlisnya sudah banyak ribuan. Wah, kada mau tuh, Bang. Banyak kawa tuh guru-guru datang pada inya. Wah, harat banar. Ada jua nang kaya itu. Han, itu ini ngarannya adab, akhlak. Paham? Akhlak, adab tuh penting, ilmu tuh bedudi. Ya, adab akhlak tuh bukan karena besorban. Ilmu tuh bukan karena besorban. Ya, sorbannya tujuh lapis. Ya kan? Sampai kepanasan tapaluh-paluh. Bapang, mun imun bolang, nang kayak kardus Aqua ganal banar. Bukannya itu. Kenapa, Bib? Akhlak utamakan. Makanya, Al Habib Salim bin Abdullah Muammar Syadzili, ulun dahulu baik dahari tahun berapa tuh yuk, ada tuh fotonya. Ya, pernah menyupirakan sidin dulu. Waktu sidin Al Habib Salim bin Abdullah Muammar Syadzili ini Sultanul Ilim. Pian mau ziarah ke Mala itu nomor kuburannya 26. Nomor satu, dua. Batunya dua, ganal-ganal. Itu di kuburan di Mala itu orang soleh-soleh, orang alim barataan, kan sahabat-sahabat Nabi banyak. Ya kah? Syekh Abdul Somad, Syekh siapa yuk? Ya sana pang kuburannya dah. Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Kutub, kuburannya di sana. Nomor 26. Sana pian. Handak maji. Sidin alim luar biasa. Sidin pernah beucap lawan ulun. Kenapa jar sidin? Ya kah, kada lawan ulun kada pang. Pas ada majelis tuh, sidin beucap, apa jar sidin? Belajar menghargai dan menghormati orang agar kita pun dihargai dan dihormati orang. Jangan menyuruh orang memuliakan kita kalau kita seorang kada kawa memuliakan orang. Tuh, catat baik-baik. Ini minta dihormati, dihargai lawan orang, tapi seorang kada bisa menghargai orang. Itu jembalan Rasulullah. Nabi ini menyambat dakwah, handak ceramah, ya kan? Sebelum diceramahi Nabi, Nabi berbuat. Ceramah Rasulullah masalah sedekah. Nabi bersedekah bedulu. Ini kadang-kadang duduk di majelisnya guring. Tuh. Di majelisnya kadang-kadang gitu. Makanya apa? Nang kayak ini. Ya. Ada kayak aja. Buhannya madahi tadi bapak leh. Orang ngantuk nanti. Nah, dan kita selamat dunia akhirat. Ya, apalagi di rumah handaki gambar orang soleh, handaki. Nah, majelis nah, handaki gambar je, gambar ulun, handaki je. Gambar ulun kada ada sini napa? Gambar Habib Pesol diandak lawan Guru Yanor. Guru Yanor ini mekong bisi bini dah. Habib Pesol tuh, ya, sini, Bang. Ini, Bang, orang mana? Gambar ulun, ulun jaka tahu udah datang tadi. Mun gambar ulun kada ada jua diandak. Andakikan aja. Samalam ada bebinian ke rumah ulun, "Bib, alhamdulillah, Bib, alhamdulillah." Kenapa? "Selawas ulun mandak gambar pian di rumah, rumah ulun ampih betikus," jar. Kurang ajar banar. Lah pian kira rumah, oh, muha ulun ni pengusir tikus kah? Bapa lah nih. Hendak aja. Dan selamat dunia akhirat berata. Apa yang kita niatkan mudahan dikabulkan Allah. Ya, kita berharap kepada Allah, mudahan Allah panjangkan umur kita. Allah luaskan rezeki kita. Bulan Rajab ini, insya Allah mudahan dipanjangkan umur sampai ke bulan suci Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab, bulan Sya'ban, sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan majlis ini diberikan kemakmuran oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, yang sakit, yang garing mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang berusaha mudah dilancarkan Allah. Kada usahanya ja lancar, mudahan bakamih lancar jua. Dan mudah-mudahan yang bisa anak cucu, anak cucunya jadi soleh-solehah berataan. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dah.